Ah, daddy, chapo zako zinakaa aje? Lakini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know, kwa chapati nyororo, laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium Ngano. Nkatho cia mwanya mono kiwe nontu bwa kwithira witite mbere kurumira ndeto cia Weru thaa mwanja. Twicokera ni ati rwang'i rwa kulwamira barabara Kenya nirwo Kenya National Highway Authority, KeNHA, ni uritie antu kureka wika miako itibatere miakanone ya barabara. Kulingana na umwe wa anene ba rwang'i ruu nwe Reuben Muleshe, augite kwina into bibingi biikiri njirene untu bura batithirite bakimenyithakwa ni abiikiri. Naritite mukana ati uria ukagwatikana na itia ria akethira akiukairwe italia ririto ria kiwatho ya bura tutarirwe mwandiki wetu wa ndeto Martin Mugambi. Kiama kia barabara nene aga nthiguruni ya Kenya ta kio KeNHA igikanitie akari na aringi biashara gwikira miako na nkinya kwendereithia biashara cingi gatere ka barabara ino batari na rutha kuuma kiri kiama giku. Wale wanafanyia kazi zao kwa road reserve na hawana idhini, either kiosk ama kuna mtu ameweka kaduka ama kuna mtu ameweka kitu ya kuuzia tomato, chochote kile, ama vile naona hapa kuna mwenzetu anaendelea na kazi yake ya mechanic na anafanyia kwa barabara. Kuringana na Reuben.